Un saludo mi ke duna awe un bia mas televidentenan kaminda nos ta ban skucha un mensahe tan importante, kaminda nos ta ban kontinuá ku e studio tan importante di e Palabra di Dios, e Palabra di Dios ku ta fortifiká nos den e tempu ku nos ta biba aki kaminda nos tin mester di mas di e Palabra di Dios pa nos por haña forsa pa nos por avansá den e tempu ku nos ta biba aki. Ta p'esei ta sumamente importante pa awe nos por Drenta e tema aki nos tin ki hasi un palabra di oracion manera custumber nos ta hasi pa asina pidi presencia di e Spiritu di Dios cu asina e por ilumina nos duna nos claridad y comprondemento di e palabra di Dios. Ta p'esey televidentenan laga nos hasi un palabra di oracion na es momento aki mi ta bay den un palabra di oracion pa nos por drenta e tema tan importante aki cu ta Dios su cuido pa su pueblo. Mi ta reza. Danki un bia mas Tata mi ta duna na bo. Awe. Danki ku e oportunidat aki, Señor, ku nos tin el awe ku bo a duna nos. Kaminda, Señor, nos por bai studia bo Palabra tan importante awe, Señor, kaminda Tata, pa nos por komprondé bo mas i mas djaserka i hala mas serka di bo. Ta p'esei, Señor, laga bo Spiritu Santu dirigí nos, habri nos huisio i entendimiento, pa nos por komprondé I riba tur kos, segun ku nos ta komprondé pa nos por hasi un entrega totalmente na Bo. Bo ta yamando Bo yunan, Señor, pa bini na Bo, pa prepará nan, Señor, pa e gran dia final kaminda Kristu Hesus ta bai manifestá den gloria pa bin buska Su skohinan. Ta p'esei, Señor, bendishoná kada televidente ku ta skucha awe e mensahe tan importante aki i riba tur kos pa nos someté na Bo. Keda ku nos i guia nos awor den bo palabra, den nòmber di Hesus. Amen. Danki un bia mas. Kaminda e tema ku nos ta ban papia awe ta Dios su kuido pa su pueblo segun Salmo 34, 7 ta bisa algu sumamente importante. Salmo 34, 7 ta bisa, E angel di Señor. E angel di Señor, nos tin ki tene kuenta ku ora Dios bisa e angel di Señor, nos tin ki tene kuenta ku Dios ta spiritu. Su sirbientenan, e angelnan tambe ta spiritu, nan presensia t'ei, pero nos no ta mirando nan. Anto Dios ta konfirmá nos, duna nos e klaridat atraves di su Palabra. E ta bisando nos ku e angel di Señor ta kampa rònt di esnan ku ta tem'é i ta reskatá nan. Ora e bisa mi ku e angel di Señor ta kampa rònt di esnan ku ta tem'é i ta reskatá nan, Dios ta mustra nos e hende ku ta teme Dios ya tin e garantia, tin e siguridat ku e presensia di Dios su angelnan ta rondó di e hende ei, ku Dios su angelnan ta kampa rondó di dje i e ta reskatá nan. Segun ku nos ta sigui analisá, i el a bisa na bos haltu, segun Revelashon 14, 7. I el a bisa na na bos haltu, Teme Dios i dun'é gloria. Ya, teme Dios i dun'é gloria. Dikon el a bisa na bos haltu? E angel a bisa akinan, Teme Dios i dun'é gloria. Ora nos para ketu awe, Ya, nos tin ki bai komprondé i mira kiko Dios ke men di teme Dios i dun'é gloria, pasobra e angel di Señor ta kampa rondó di esnan ku ta teme Dios. Anto mi tin ki komprondé kiko ke men di teme Dios. Ya, pasobra ta tin algu hopi importante ta sosodé einan. E loke ta sosodé nan, ku ta e angel ku ta kampa rondó di nos, ya, esnan ku ta tem'é. Anto mi tin ki sa kiko ta teme Dios pa ami, pa resultá ku ami tambe ta teme Dios. Ya, teme Dios i dun'é gloria. Ora e bisa mi teme Dios i dun'é gloria, ya, Práktikamente mi ta por mira kiko Señor ke mendi ku teme Dios. Ora nos bai diksionario bíbliko pa ban habri e palabra, ya, kiko ke mendi teme Dios ke mendi reverensiá. Nos mester aserká Dios ku reverensia i rèspèt. Anto ora bisa mi ku teme ke men di reverensiá, ya, nos mester aserká Dios ku reverensia i rèspèt. Anto ora mi komprondé esei, ora mi mira esei, ya, Kiko ta pasa ora bo ta aserká un reina? Ya, kon bo ta aserk'é? Bo no ta aserk'é kon ku ta, sino bo ta aserk'é ku reverensia e rei di tera òf e reina di tera, bo ta aserk'é ku reverensia i ku rèspèt. Pero e Dios ku ta e Dios ku a krea shelu i tera, tur loke ku tin den dje, ya, ku kuantu mas reverensia i rèspèt nos mester aserk'é. Ta p'esei ta bisa teme Dios i dun'é gloria. Mi a mira e amor tierno di Dios. Mi a mira e amor tierno di Dios pa su pueblo i e ta hopi grandi. Dikon e ta mustra mi ku e ta hopi grandi? E amor tierno di Dios ta hopi grandi ora nos para ketu nos bai mira esaki den e úniko Yu ku el a manda na es mundu aki. Despues ku hende a peka. Ora hende a peka, nos mester a bai muri eternamente, pero e amor tierno di Dios, e amor di Dios eterno ei, kiko el a hasi? Ya, el a manda su úniko Yu, el a bini, el a muri na nos lugar pa duna nos e oportunidat di aserk'El bèk. Ora mi komprondé e amor i e miserikòrdia di Dios aki, kiko ta pasa? Segun ku mi komprondé, segun mi ta haña e konvikshon, mi ta komprondé esaki, ku ki reverensia i rèspèt bo ta aserká Dios i bo ta trata ku Dios i Dios su kosnan. Ya, i Dios ta sigui bisa, Mi a mira angelnan ku ta habri nan alanan i kubri e santunan. Mi amigu, mi ke bisa bo awe, el kos ku ta sosede ku esnan, rondó di esnan ku ta teme Dios, ya, e angelnan di Dios, ya, ku ta kampa rondó di nan, ya, ta habri nan alanan pa kubri e santunan. Ken ta e santunan? Pasobra si e ta kubri e santunan, mi mester sa ken ta e santunan. Anto ora mi bai den e Palabra di Dios, den Revelashon dieskuater, diesdos, e ta spesifiká bon kla ken ta e santunan. Ken ta bisa esei? Ta e santunan Dios. Dikon ta Dios? Pasobra ta Dios su Palabra a bis'é, ta Dios ku a bis'é, ta Dios ku a skibié. Anto e ta bisa den Revelashon dieskuater, diesdos, Ata aki e perseveransia di e santunan ku ta warda e mandamentunan di Dios i nan fe den Hesus. Amigu televidentenan, ora mi ta analisá e Palabra di Dios, mi ta para ketu n'e detayesnan ku e Dios ta papia, e ta muestra nos akinan, ata aki e perseveransia di e santunan. Ke men di ken ta e santunan? E santunan ta esnan ku ta warda e mandamentunan di Dios i nan fe den Hesus. Ken ta bisa esei? Dios. Dikon ta Dios? Pasobra unda ku e palabra di Dios yega, ki ora ku bo habié, e loke ku ta skibí ei ta keda pará skibí pasobra ta Dios ku a bis'é. I segun ku nos ta sigui analisá e Skritura di Dios, ora nos lesa un tema sumamente, un versíkulo sumamente importante, i mi ta bai les'el na es momentu aki, ku ta Predikador den Beibel Koriente i den Beibel Santu, e ta, e ta Eklesiastes diesdos, diestres. E ta bisando algu sumamente importante, ya ku hende mester para ketu pasobra tin un guera rondó di esaki. Anto ora Dios bisa mi teme Dios i dun'é gloria, ya mi tin ki komprondé kiko ke men di teme Dios, aserk'el ku reverensia i rèspèt. Dikon nos mundu ta bayendo den mal pa pior? Pasobra ta dunando tur indikashon ku hende awe no ta temendo Dios. Gran mayoria, den e masa grandi awe mayoria hende no ta teme Dios. Dikon? Pasobra nos ta mira kiko e ta bisa nos den Predikador, den Eklesiastes diesdos versíkulo diestres ta bisa lo siguiente, E konklushon di tur loke ku a wòrdu tendí ta teme Dios i warda su mandamentunan. Nos a komprendé televidentenan? Ke men di, Señor ta bisa, e konklushon di tur loke ku a wòrdu tendí ta teme Dios i warda su mandamentunan, pasobra esaki ta aplikabel na kada persona. Ke men, e hende ku ta teme Dios mester tin ke haber ku e mandamentunan di Dios. E hende ku ta aserká Dios ku reverensia i rèspèt mester tin ke ber ku e mandamentunan di Dios. Pasobra e ta bisa, Esaki ta aplikabel na kada persona, teme Dios i warda su mandamentunan. Dikon e mundu awe ta bai den mal pa pior? Pasobra mundu awe kiko hende ta hasi? Nan ke sirbi Dios den nan forma, sin duna kuenta na e Palabra di Dios manera Dios ta bisa. Nan ke sigui Dios den nan sistema, den nan manera di pensa, kaminda Dios a pone e liña bon kla den su Palabra. Hende ta sakando Dios fo'i nan situashon awe, keriendo ku e kosnan mester mehorá, mester drecha bira mihor. Anto ta imposibel. Dikon? Pasobra hende ta sakando Dios for di nan asuntunan. Ora e bisa mi teme Dios i warda su mandamentunan, ya, ora nos ban para ketu den Éxodo 20 pa analisá e mandamentunan aki, ta eksaktamente nèt loke ku hende ta kore su tras awe, ku hende ke pa no sosodé, Ya, hende ta kitando mandamentunan di Dios afó, keriendo ku ladronisia por bra, keriendo ku adulteria por bra, keriendo ku lantamentu falsu testimonio por bra, keriendo, ya, ku sirbimentu di otro diosnan por bra. Dikon nan no por bra? Nan ta bira mas hopi, mas grandi, den gran eskala, pasobra hende no ta respetá Dios su mandamentunan. Anto hòmbernan grandi di mundu ku mester ta un ehèmpel, ku mester tin temor di e Dios, e Kreador, ku tin nan mes na bida, ta sakando Dios for di nan asuntunan. Ta p'esei e mensa, e angel di Revelashon di Revelashon dieskuater a bisa, Teme Dios i dun'é gloria. Si e bisa mi teme Dios i dun'é gloria, pasobra práktikamente hende no ta temendo Dios mas. Ta p'esei e ta grita na vos altu. I ora nos sigui analisá, kada santu, kada un persona ku ta teme Dios i ta warda su mandamentunan, tin e siguridat, tin e garantia di Dios. Kada santu tin su angel protektor. Ya, si e santunan ta yora i ta deskurashá òf si nan ta den peliger, e angelnan ku kontinuamente ta kuida nan ta bula bula purá bai ariba pa konta e notisia, i e angelnan di e siudatnan santu ta stòp di kanta. Dikon? Pasobra e ta bisa, na e momentu ei, Hesus e ora ei ta manda un otro angel pa ba bai abou pa enkurashá nan, vigilá nan i trata pa nan no apartá for di e kaminda smal. Sumamente importante. Ke men di, ora nos mira e misterio di shelu, kon shelu ta traha na fabor di humanidat, na fabor di esnan ku ta tem'é, hopi bia pasobra nos no ta konsiente, nos ta deskurashá, nos ta bai. Pero ora nos komprendé e misterio di e angelnan di Señor, kon nan ta traha na fabor di e hendenan ku ta teme Dios i warda su mandamentu, mi amigunan, mi ke bisa bo televidente, Ya bo ta sigui adilanti apesar kon situashon dje mundu bira, Dios su protekshon, su kuido ta pa ku bo. P'esei Señor ta bisa, ora nos para ketu awe, nos sigui analisá. Señor ta bisa teme Dios i warda su mandamentunan. Pero si e santunan menospresiá e kuido Atento di e angelnan ei, e angelnan su presencia t'ei, hopi bia bo no ta consciente cu nan t'ei, cu nan ta hunto cu bo, pero kico ta pasa, Señor ta mustra nos cu nan presencia t'ei, pasobra El a duna nos e siguridad. Ya, den Salmo 34, 7. Anto Señor ta bisa. Pero si e santunan menospresiá e kuido atento di e angelnan ei, nan ta rechasá e konsuelo di e angelnan i sigui desviá i pèrdè e kaminda. E angelnan ta bira tristu i yora. Dikon nan ta bira tristu i yora? Pasobra, mi amigunan, Hesus a hasi kos grandi pa hende. Hesus su interes ta pa salba humanidat. Pero e humanidat no ke skucha sigui Dios manera e ta bisa. Apesar ku e hende no ke skucha, Dios ta sigui lucha ku e hende pa trata na gana e hende. Si u tin un angel, si e no tin su sufisiente forsa mes pa lucha pa yuda bo, e ta bai ariba, Dios Hesus ta manda un otro angel bin abou pa yuda pa e persona no desviá. Ki un amor tierno di Dios! Pero si e santunan menospresiá e kuido atento di e angelnan ei, nan ta rechasá e konsuelo di e angelnan i sigui desviá i pèrdè e kaminda, e angelnan ta bira tristu i yora. Nan ta bai ariba ku e notisia, i tur e angelnan di e siudat ta kuminsá yora. Kiko esei ta bisa bo komo yu pueblo di Dios? Yunan di Dios. Pa nos mira e interes grandi, no solamente di Hesus, shelu kompletu ta interesá den ami i abo su salbashon. Kisas pa falta di komprendementu nos ta desviá, e angelnan aki ta bira tristu i nan ta yora. Dikon? Pasobra nan ta lucha, nan ke pa nos mira, nan ke pa nos bista spiritual wòrdu abrí, pa nos mira i komprondé kon nan ta luchando pa keda mantené nos den e kaminda. Hesus stima hende. Dios stima hende. Pero e hende mester bira bin na Dios. Dios ta yega serka e hende, e ta papia ku e hende, e ta despierta e hende, e hende mester bira bin na Dios. Dios ta hasi di tur di su banda pa salba e hende. Dios semper ta rekompensá e konfiansa di su pueblo. E kos por pinta manera e ta bai robes ku bo no ta komprondé, sigui konfia. Dios ta rekompensá e konfiansa di su pueblo. E kaminda ku ta hiba na e trono di miserikòrdia semper ta habrí. Señor ta tuma na kuenta e nesesidatnan di su pueblo asina kla meimei di e skuridat di anochi ku ta rondoná nan manera den e splendor di mèrdia. Buska yudansa di e Altísimo den tur okashon, den tur sirkunstansia ta nos seguridat. Nos mester buska Dios den tur sirkunstansia, den tur situashon. Dios ta stima nos. E Tata ta stima su pueblo awe manera el a stima su propio Yu. Ke men di nos mester tin e konfiansa, e total siguridat ku Dios ta stima tantu su pueblo, e ta stima bo persona. Meskos ku el a stima su yu. Hesus ta e ehèmpel máksimo pa nos. Hesus mester ta e liña ku nos mester keda mira na dje i mester keda sigui. Kon Hesus a trata ku e situashon? Kon Hesus a dil ku e situashon? Kiko Hesus a hasi? E ta nos máksimo ehèmpel. E úniko persona, hende, ku mester ta e máksimo ehèmpel di nos ta Kristu Hesus, no otro ser humano. Anto ora mi ta sigui e ehèmpel di di Kristu, bo bida ta bira un refleho di Kristu riba kara di tera. P'esei Señor ta bisa, Algun dia, nos lo tin e privilegio di mira Kristu Hesus kara kara. Pronto Hesus ta bai manifestá, mi amigunan. Televidentenan, mi ke bisa nos, bisa boso awe, e Hesus aki, e ta bai drenta. E Hesus aki ta bai bini. E mundu ta den un situashon ku nan no tin dominio gara riba e forma ku e mundu ta bayendo. Dikon? Pasobra hende a saka Dios for nan asuntunan. Hende a saka e mandamentunan di Dios afó. E mundu ta sakando e lei di Dios pone un banda, bini ku nan propio leinan, keriendo ku nan por tin kontròl i un frena pa e mundu. Hamas esei ta sosodé. E loke ku ta bai sigui, nos ta kabando un aña 2017, drentando un aña 2018, e kosnan ta bai bira de mal pa pior. Dikon? Pasobra ya e palabra di Dios a profetisá nan kaba. E hende ku ta teme Dios i duna Dios gloria, kiko ta pasa? E ta konsiente ku e kos ta bai bira di mal pa pior. Dikon? Pasobra e Dios ku ta riba tur kos a bisa esaki. Un kos ku nos mester hasi, tantu e reinan di tera, kada persona individual mester aserká Dios. Ora nos papia di unidat, nos mester papia di uni den un solo direkshon. Kon nos ta uni den un solo direkshon? Uni segun e Palabra di Dios. Uni segun e Palabra di Dios, Kristu ta e guia, e kabes di e temon di kada gobernashon. Anto ora Kristu bira e kabes di kada gobernashon di e mundu kompletu, kiko ta pasa? E mundu kompletu ta respetá e leinan di Dios, e órdennan ta bou di e temor di Dios. Mas kla, mi ta kere ku bo mester por papia. Hende ke trapa e mandamentunan di Dios, pone un banda, anto bisa ku nos ta teme Dios. Dios ta un Dios di òrdu. Dios ta un Dios miserikòrdioso. E ta un Dios perdonador. E ta un Dios ku tin tur poder. Pero el a duna hende e oportunidat. Kristu Hesus ta drenta pa bo haña chèns di bira bin bèk na dje. Pero e desishon ta keda den boso su man. Hesus ta spièrta, e ta despiertá, pero e desishon ta keda den nos man. Pero un kos mi ke pa nos ta konsiente si, ku Kristu Hesus, meskos ku el a bai, el a bai, el a muri, el a resusitá, el a wòrdu tumá den e nubianan bai ariba bèk, ya, el a bai shelu bèk, El a hasi e promesa. E ta bai prepará un lugar pa boso. Despues ku e kaba prepará e lugar, e ta bini bèk pa bin buska esnan ku a sper'é. Abo, televidente, ta unu ku ta sperando Hesus? Teme Dios i warda su mandamentunan. Respetá Dios. Aserk'El ku reverensia i rèspèt. Respetá Dios su leinan. Respetá Dios su dies mandamentu. E úniko kos ku Dios mes a balaga shelu pa un ratu, bini abou den tòp di Seru Sinaí pa skibi ku su propio dede den Éksido 20. E e dies mandamentu, skibié ku su propio dede. E úniko kos ku Dios mes a hasi. Pasobra e ta importante. Anto ora bo analisá e lei di Dios, ora bo analisá e mandamentunan di Dios, Ta eksaktamente loke ku e mundu ta deseá awe pa nos por ta felis. Pero nan ke rechasá e leinan di Dios, bisando pa grasia nos ta bai salbá. Nos ta wòrdu salbá pa grasia. Pero dor ku mi haña e grasia di Dios asina grandi pa ku mi, mi ta respetá su mandamentunan. Algun dia, nos lo tin e privilegio di mira Hesus kara kara. Hesus ta bai bini pronto. Nos tin su promesa. Nos ta disponé di e títulonan di e propiedat den e Reino di gloria. Nunka a wòrdu skibí títulonan asina eskrito konforme e lei. Òf mas kuidadosamente firmá ku esnan ku ta duna e derecho na e pueblo di Dios na e manshonnan selestial. Kuantu Hesus ta stima nos! Konfushonnan lo oumentá, pero komo ku pero komo kreyentenan den Dios, laga nos un animá otro. Mustra otro e miserikòrdia, e amor perdonador di Dios. Mustra otro kuantu Dios ta stima nan, pero bini bou di e temor di Dios. Mi ta sinti, mi ta sinti mi animá i bendishoná ora mi komprondé ku e Dios di Israel ta sigui guia su pueblo i ku lo e keda kuné te na fin. Ta p'esei ta bisa nos den Mateo 28, 20, Ata mi ta ku boso tur dia te na fin. Dios ta spiritu. Nos mester ador'é den spiritu i bèrdat. Ke men di kiko Dios ta mustra nos akinanan? Dios a hasi su promesa ke ta ku esnan ku ta tem'é tur dia te na fin di mundu. Awor ki mi ta mira mi so pará, pero mi n'ta mi so, pasobra Dios su presensia ta ku mi. Ora bo pone bo di akuerdo ku Dios i Dios su Palabra, bo tin e garantia, e siguridat ku Dios su presensia ta ku bo. Dikon? Pasobra Dios ta bis'é. Pa esnan ku ta kere Tur kos ta posibel, Señor ta bisa. I segun Efesionan kuater diestres, tur kos ta posibel pa esnan ku ta kere. I kualke kos ku nos pidi den orashon, si nos ta kere ku nos lo hañ'é, nos lo risibié. Tal fe lo traspasá e nubia di mas pisá, di mas diki, i lo hiba rayonan di lus i speransa na e alma dekaí i desanimá. Un ta algu maravioso? Nos ta mira kon e amor tierno di Dios ta rondoná kuidando pa e ser humano, un ser manera mi, un ser manera bo. Hende ku a rechasá, ku a despresiá Dios, Dios den su toleransia i miserikòrdia ta buska tur manera pa kuida, pa salba. Ora Dios yama bo na salbashon, E ta saka bo for den shushedat pa laga bo keda shushi. E ta saka bo for den shushedat hasi bo un hende importante riba kara di tera pa su gloria. Esei ta Hesus. E falta di fe i konfiansa ta loke ku ta ku ta krea konfushon. Miedu, angustia i mal pensamentunan. Dios lo hasi kosnan grandi pa su pueblo ora esaki pone tur su konfiansa den dje. Televidentenan, Dios ke hasi kos grandi pa nos. Hesus ke hasi kos grandi pa nos. Simpelmente pone nos konfiansa totalmente den dje. Anto spera riba Dios. Laga Dios hasi kosnan pa nos. Tur hende mester kòrda ku Dios ta keda kontentu di tende e suplikanan di su pueblo. Ora bo ta sklama ora bo ta roga, ta konsiente bo no ta rogando den bashí, bo no ta sklamando den bashí, ku Dios ta skucha bo, ku Dios ta tende. Ora su pueblo ta den e peliger di mas grandi, ora ku ta parse di ta inkapas pa risistí kontra e poder di Satanas, E ora ei Dios lo obra na su fabor. Ke men di e kos ta bai pèrta, ta manera e barku ta bai dal kibra, ku no tin mas solushon, e momentu ei Dios ta manifestá ku su gran poder. Na fabor di su pueblo, na fabor di su yunan. Sigui konfia, sigui avansá dilanti. I Dios ta bisa, e nesesidat di mas grandi di hende ta e oportunidat di Dios. E nesesidat di mas grandi di hende ta e oportunidat di Dios. Ki bunita ta ora Dios bringa e bataya. Na e momento ora tabatin tres hebreo, nan a determiná pa para pa Dios. Nan a wòrdu ranká fo'i nan famianan. Nan a hiba na, nan a wòrdu hibá na un tera straño, Babilonia. Nan a wòrdu ranká fo'i nan mayornan, apesar ku nan a wòrdu ranká fo'i nan mayornan, nan a determiná den nan kurason ku nan ta para pa e siñansa ku nan mayornan a siña nan di e Dios Kreador. Para pa e Dios ei, pasobra Dios ta bibu i e real. Ora nan a para pa Dios, na e momentu ku e rei di Babilonia a mira ku nan no ke obedesé e rei di Babilonia di buig pa e statua ku e rei di Babilonia a lanta, pasobra e mandamentu ta bisa, e di dos mandamentu, Lo bo no traha ni adorá ningun imágen. Anto e hóbennan aki tabata tin e mandamentunan i nan tabata teme Dios i reverensiá Dios, nan tabata respetá Dios. Ora e rei di Babilonia a lanta e gran estatua, nan a ninga di buig. E rei di, Si boso no bei, boso lo wòrdu tirá den fòrnu di kandela. E hóbennan aki den balentia tin un eksperensia ku Dios, konosé nan Dios, nan di, Nos Dios ta kapas di libra nos for di bo man. Te na ora si e no hasié mes, ta konsiente o rei ku nos lo no ba. Pasobra mi sa den kua Dios mi a kere. Ora e rei a mira ku e hopi ku su boluntat no a wòrdu aseptá manera e boluntat di Dios, el a yena ku rabia. Ora el a yena ku rabia, el a duna mandato pa tira e hóbennan aki den fòrnu di kandela. Ora el a duna e mandato, el a manda pa keinta e fòrnu shete baya mas tantu. Dikon el a hasié? Pasobra e rei a haña un konvikshon ku e hóbennan aki tin un poder superior grandi tras di nan. Ta p'esei el a duna e mandato pa keinta e fòrnu shete bia mas tantu. Pero apesar di esei, e hóbennan aki a wòrdu tirá den e fòrnu di kandela. E rei ku a persiguí e hóbennan aki mester a lanta for riba e trono ku e ta sintá ei, bisa su sirbidornan, No ta tres nos a tira, ta kon mi ta mira esun un di kuater, anto e parse yu di hende. Esaki ta e grandesa di Dios. Ora nos biba bou di e temor di Dios i sigui Dios, e pueblo di Dios tin tur tur siguridat, tur konfiansa ku Dios ta na su lado. Dios semper ta sali na defensa na e pueblo ku ta tem'é i warda su mandamentunan. E kos ta manera ta parse ku ta bai dal kibra, pero e lo no kibra, pasobra Dios su presensia ta ei. Ora Daniel a wòrdu tirá den e kueba di leon, nan a lanta un falsu testimonio, traha un kòmplòt pa likidá Daniel. Pero ora nan a tira Daniel den e kueba di leon, esnan ku a traha e kòmplòt tabata gosa. E rei a mira ku el a wòrdu, ku el a kai den trampa di esnan ku a traha e kòmplòt. Pero Daniel, un amigu di dje, mester a wòrdu tirá tòg den e kueba di leon. Dikon? Pasobra el a wòrdu, e lei ku el a saka tabata un lei firmá pa lei di Medo-Persia. Ke menen bo kambi'é mas. Anto kiko a pasa? Ora Daniel a wòrdu tirá den e kueba di leon, e angel di Dios ku ta akampá rondó di Daniel a sera boka di e leonnan. Esaki lo sosodé ku esnan ku ta teme Dios i warda su mandamentunan. Mi amigunan televidentenan, si nos ke mira maravia di Dios, si nos ke sali for di e problema ku e mundu ta bayendo aden, dia tras dia e ta bira di mal pa peor, pasobra no tin niun rei di tera ku por saka e problema, saka e mundu aki for den su problema. E úniko ku por saka e mundu aki for den su problema ta Dios. Pero nos mester teme Dios i warda su mandamentunan. Dios ta un Dios maravioso. Nos Salbador semper ta kla pa skucha i kontestá orashon di un kurason abatí i ta multipliká su grasia i pas. pa esnan ku ta fiel. Su goso, e ta basha riba nan, e bendishonnan ku nan tin mester den nan luchanan kontra e kosnan malu ku ta ataká nan. Dios semper, Hesus semper ta kla pa skucha i sali na yudansa di su yunan. Hesus ta stima nos pasobra nos ta e don di su Tata i e rekompensa di su trabou. Anto dor ku nos ta e don di su Tata, e rekompensa di su trabou, e no ke benta nos afó. No hinka den bo kabes nunka ku Hesus ke tira bo afó, a ménos ku bo ke ku bo ta rechasá di teme Dios i warda su mandamentunan. E ta stima nos manera su yu nan. E ta stima abo i ami. Shelu mes no por duna nada mas grandi, nada mas mihó. P'esei, mi amigunan, p'esei, televidentenan, teme Dios. Hesus e stima bo. Bo ta den situashonnan ku bo mes no ta komprondé? Aserká Dios. Aserká Hesus. Aserká e trono di grasia awor ku tin mester. Si nos a entregá e ami i nos a entregá nos mes na Kristu, nos ta miembro di e famia di Dios. I tur kos ku tin den e kas di e Tata ta di nos tambe. Dios no ta un Dios egoista. Dios ta un Dios amoroso. E loke ta di dje, e ta di bo. Esei ta e Dios, esei ta e Hesus ku nos ta papia di dje. Un ta asuntu ku Dios a bendishoná bo ku e kos ta di bo. Ora e Spiritu di Kristu ta biba den mi, Ora e ta biba den bo, e kos di Dios ta di bo. Anto e kos di bo mester bira di bo ruman tambe. E ta ferfelu pa bisa, pero esei ta e realidat. Ya? E ministerio di e angelnan, e don di spiritu, e obranan di e sirbidornan, tur e kosnan aki ta pa nos. E mundu ku tur kos ku tin den dje ta di nos segun e midí ku e por benefisiá nos. Dios no ta malkriá nos, pero e ta bendishoná nos sí. Dios ta un Dios bon. Den e dianan tristu, ora ku tur kos ta parse di ta kontra nos, laga nos tene fe den Dios, kende ta avansá ku su plan plasernan i ta obra tur kos pa bon na fabor di su pueblo. Tin esei bon kla den bo mente. Tin esei bon kla den bo kurason. E forsa di esnan ku ta stim'Ele i ku ta sirbi'Ele lo wòrdu renobá dia tras dia. Konfia Dios. Esun ku tin mester di forsa, lo mi duna forsa. E ta bisa den Isaías. Ku un fe konfiabel den di un mucha chikitu, nos mester akudí na nos Tata Selestial pa kont'é tur nos nesesidatnan. Semper e ta kla pa pordoná nos i yuda nos. Semper Dios, semper Hesus ta kla pa pordoná i pa yuda nos. Bo no ke bini serka Hesus awe? Bo no ke aserká Dios ku e konfiansa awe bini serka dje? E mes ta duna bo e don ei. Bo no ke entregá bo bida, Señor, di awor padilanti mi ke sigui bo? Televidente, Hesus stima bo. Bo ta un stimá di dje. Un kos Hesus ke di nos, nos kurason. Bo no ke dun'é bo kurason awe? Dios ke hiba nos na salbashon. E fuente di sabiduria divino ta inagotabel, no ta kaba nunka, i Señor ta animá nos pa saka lo máksimo. for di dje. Señor ta animá nos pa nos saka lo máksimo for di dje. Kiko esei ta bisa bo? Kiko esei ta bisa mi? Señor ke e di e tin e bendishonnan, e ke duna bo, saka lo máksimo for di dje. Someté nos mes na dje, no. Bini serka dje. Bo ta bira un testimonio pa esnan ku no ke kere tambe. Pa ora nan mira e maravianan di Dios den bo, nan tambe a aserká Dios. A veces, tin bia bo ta kai den desanimo. Ta sirkunstansianan ku por pasa. Pero ki ora ku Dios renobá e promesanan aki bini ku nan bo dilanti, nan ta busta bo atrobe pa bo lamta. Ta p'esei hende mester ta den kontakto ku Dios konstantemente. E enemigu di hende buska manera pa nubla nos mente, pa nos no mira, pa nos keda manera den skuridat, ta manera ku Dios no ta ei, Dios su presensia ta ei. Pa medio di fe, e yunan di Dios a konkistá reinonan. Nan a hasi hustisia, nan a alkansá promesanan, nan a tapa boka di leonnan, nan a paga kandelanan violento, nan a evitá filonan di spada, nan a saka forsa for di debilidat, nan a bira fuerte den bataya, nan a pone ehérsitonan estranhero huyi bai pa medio di fe den Dios. Esaki nos mester tin. Dios ta sali na nos defensa i pa medio di fe, awe nos mester alkansá e tòp, e ultimatum di e propósito ku Dios a destiná pa nos. Dios yuda nos. Dios bendishoná nos pa nos por tin e don maravioso aki, pa nos siña konfia manera un mucha ta konfia den su mayornan, konfia den su tata. Manera e mucha ta konfia, Dios ke pa nos konfi'é. Tur su promesanan ta na nos alkanse. Dios no ta un Dios ku ta stra ku rebentá bo afó, sino e ta un Dios ku ke salba bo. Su brasanan el a span riba Kalvario. Sanger a basha for di nan, pasobra el a stima bo, el a stima mi. Bo no ke aserká Hesus awe? Bini serka Hesus. E stima bo. E ke salba bo. Entregá bo bida na dje i sigui Hesus su pasonan. Hesus ta nos máksimo ehèmpel. Ku bon Dios por bendishoná kada un televidente ku a skucha. Bendishoná bo awe. Ku su grasia por abundá riba bo, pa bo por krese den grasia i konosementu di dje. Ku e pas di Dios deskansá riba bo. Dios bendishoná bos. Amen.